Sverri, er ég í, já, ég segi bara eins og Inga, hvað segir maður eftir svona rimu? Ég er náttúrulega bara drullu svektur. Við vorum í hörku síðan sem að klára þetta og bæði í leiknu sjálfum og hérna, og svo náttúrulega þegar við nokkra mínútur eftir að höfum spilað eins betur úr hlutunum, þá höfum við getað að landa þess og svo náttúrulega komast þær yfir. Við jöfnum hérna, fáum þrjú víti undir lokin og setjum eitt skiluru sem reynda þá gott upp á að vera þá segjum við framlíkingu. En hérna, svo bara framlíkingunni, þá, þú veist, þá hálfpartinn var þetta svolítið frosið hjá okkur í sókninni. Það var, vantaði bara hreinlega, það var eiginlega enginn tilbúin að taka skarið. Vantaði bara pústið hjá þínum mönnum eða hvað, það virkti svo að vera að erlendileikmennum var orðin þreyttir hann í lokin? Já, ég get alveg trúa að hún hafi verið orðin aðeins svolítið þreytt skilur því að líka hún var náttúrulega fékk enga hvíld í seinni hálfleik og var að hérna, taka svolítið mikið að skarri fyrir okkur að búa til en það vantaði svolítið skilur að hinar myndu nýta sér það, þær voru alltaf tvær nálægt henni að hlaupa inn í eyður og fá auðvitað körfur og svo náttúrulega bara líka skotin hjá okkur, við hittum bara mjög illa. Mótið Hálunaf, sérðu fyrir að þessi tvö lið verði að slást hann stóra þegar uppi þess það? Ég bara ekki komið svo langt, við ætlum bara að halda áfram að reyna að vinna í okkar leik og bæta okkur og við höfum helling, hérna, við höfum alveg hellingspláss fyrir það og við höldum bara áfram í því og taka einn leik í einu og sjá bara hvar við endum og síðan skoðum við bara næstu skref. Klassíska, topp á réttum tíma? Já, sjálfsögðu, það reyna það allir. Takk fyrir þessu.